310 сыл анараа өттүгэр Россия үрдүнэн аан маҥнайгытын Ведомости хаһыат тахсыаҕыттан бэчээт дьыалата саҕаламмыта. 1991 сыллаахха Үрдүкү Сэбиэт уурааҕынан бэчээт күнэ от ыйын бэһис күнүгэр буолбакка, тохсунньу 13 күнүгэр профессиональнай бырааһынньыкка кубулуйбута. Бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ бастыҥ үлэлээх суруналыыстар анал аакка наҕараадаҕа тигистилэр. Сиһилии бу туһунан Ньургуйаана Егорова. Республика көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэтэ дойду үрдүнэн 35 программа баарыттан государственнай программаны олоххо киллэриигэ инники күөҥҥэ сылдьар. Ааспыт 2013 сыл саха телевидениетин биэһин сылыгар анаммыт тэрээһиннэринэн ааспыта. Печатный двор регионнар иккардыларынааҕы быыстапкаҕа Москва, Владивосток, Калужскай область кыттыыны ылбыттара. Бу сыл маҥнайгы аҥарыгар хаһыакка, сурунаалга суруйтарыы 97 тыһыынча кирбиини ааста. Ол эбэтэр ааспыт сылтан аҕыс бырыһыанынан үрдүк буолла. Бүгүн бэчээт күнүгэр телевидение, радио уонна бэчээт эйгэтин бастыҥ үлэһиттэрэ наҕараада туттулар. Ол курдук Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк аакка Амма олоҕо хаһыат редактора Наталья Бубякина уонна биһиги хампаанньабыт маҥнайгы вице-президена Нина Харитонова тигистилэр. Улуустарга хаһыаты суруйтарыы билигин да инники күөҥҥэ сылдьар. Биэһин үс тыһыынчаттан тахса сурутуу ааҕыллар. Быйылгы сыл өссө биир ураты хардыытынан хоту улуустарга хаһыаты миэстэтигэр бэчээттээн таһаарыы буолла. Үөһээ Дьааҥы, Орто Халыма улуустарыгар Бу хамсааһын күүскэ ыытылынна. Бу Барылас холобура 500-тан тахса километр Батаҕаайтан. Ону билигин бу проекка киирэммит кинилэр Батаҕаайдары кытта тэҥҥэ хаһыаты тахсар күнүгэр тутуохтаахтар. Балаҕан ыйыттан үлэбин хаалаабытым. Хаһыаппыт оттон хоту улуустарга диэтэххэ тираһа сэттэ тахха. Ону булан хаһыаппытын оҥорон тэрийэн таһаарабыт. Аҕыс балаһанан таххабыт. Бүгүн государственнай наҕараадаҕа Саха телевидениетын улуустааҕы филиалларын кытта үлэлэһэр отдел салайааччыта Гаврил Захаров, төрдүс төгүлүн туттарыллар Николай Кондаков аатынан бириэмийэ лауреатынан биһиги ханаалбыт кылаабынай режиссера Лариса Амбросьева ааттанылар. Гражданскай килбиэн бэлиэҕэ Анаабыртан Александр Попов тигистэ. Бу үлэ үлэни Мин Хирбэххэ үтүөрдэн үлэлээтим, ханна да халбарыйбакка. Аны биһиги алтан ылбытын туоларбытыгар саҥа типографияны туттарар буоллар диэн баҕа аналаахпыт. Маны сэргэ президент наҕараадатын правительство вице-президент махтал суруктарын бастыҥ үлэлээх суруналыыстар туттулар. Бу курдук бүгүн көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ үлэһиттэрэ общество туһугар киллэрэр сүҥкэн кылааттара үрдүктүк сыаналанна. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.